Bueno, vamos a explicar cómo calcular el error en la energía final en la práctica de capacitores. Como se trata de dos capacitores que están conectados en paralelo, la diferencia de potencial de ambos capacitores es la misma. Por eso se le llama delta V final. Entonces, un medio, ¿verdad? Y delta V final lo podemos extraer de factor común. Entonces nos queda un medio de C1 más C2 por delta V final al cuadrado. Bien, para nosotros poder calcular el error absoluto en la energía final, tenemos que aplicar el concepto de derivadas parciales. Entonces tendremos que derivar nuestra función energía con respecto a C1, con respecto a C2 y con respecto a delta V final. Y luego que hagamos las derivadas parciales, tenemos que tener en cuenta que, por ejemplo, cuando derivemos parcialmente respecto a C1, tenemos que multiplicarlo por el error absoluto en el cálculo de la capacitancia C1. Lo mismo aquí, el error absoluto en la capacitancia C2. Y el error absoluto en la medición del voltaje, cosa que ponemos delta V final. Usamos dos deltas porque ya estamos usando aquí la delta minúscula para el voltaje, entonces la delta que implica que estamos hablando del error absoluto en la medida del voltaje o diferencia de potencial, lo simbolizamos con este delta. Bien, vamos a hacer por separado esas derivadas parciales. Cuando derivamos parcialmente respecto a C1, ¿qué es lo que sucede? C1 es la variable. Un medio, C2 y delta V final al cuadrado son constantes. Entonces la derivada de esta función respecto a C1 me da un medio de delta V final al cuadrado. Lo mismo para la derivada parcial respecto a C2. Y luego, cuando derivemos respecto al voltaje, tenemos que tener en cuenta que toda esta constante está multiplicando a la variable. Entonces será toda esta constante, o sea, un medio de C1 más C2 por la derivada de delta V final al cuadrado. La derivada de delta V final al cuadrado es 2 por delta V final. Simplifico los dos y luego todo esto lo sustituyo en la ecuación para calcular el error final en la energía y nos queda esta expresión.